Cek satu.
Tes 1 2. Jadi Amang Inang alah kita memering acara sian slide unding kan dona di luar asa masuk matu bagas kosong dope itu ibagas unang diisi di luar teh tu bagas mai tu bagas. Cek 1 2.
Salam amanginang. Huria ni Tuhatta sadarion ima pesta paduahon mamestahon parningotan hatutubo ni Tuhatta Jesus Kristus. Alani hupasat hami matuhita saluhutna. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Marpungu dohita nuaing makamoletehon balga ni holong ni debata tupur tibion umbayan ditongos anakna nasasadai napaluahon hita. Mandok maliate dohami tu debata. Alani godang ni asini rohana dihami. Ai di basa-basahon anakna nasasadai tuhami nadi pardangolanon. Asa unang mago alai asa dapotan hanguluan asa leleng-leleng na ibana. Atong tapahibul marohatta majakon ibana tubu dirohatta nang diparsaurata marhite parminggota di obbason tapu kama parsobota tutuhatta maredde mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, amen. Nunga patar hanguluani, jala nunga huidahami, jala nunga huhatidakon hami dohot hubaritaon hami Tuhamu, hanguluan nasa leleng ni leleng na dilabong ni amahian, jala nang patar di hami, haleluya. Martang yang mahita. Ale debata ama na di banwagijang. Puji-pujian hasangapon dot hamalateon husabahon hami tuho. Marningot silehon-lehon mi na balgay tu hami jolma na di pardangolanon. Ima anak mu Jesus Kristus na sinurumisian banwagijang ala ni hami. Gabi na dangol do ibana jala na pogos. Pola tubo ibana di bara di Bethlehem. Asama mora hami. Say rajay jala tugu-tugu hami marhite-hite todim. Asalam huida hami godang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amen. Kita
Tangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima sian sada kronika 10 mamuka sian ayat 23, 1 ayat 24. Edehon ma Jehovah alesadok tanoon, baritaon hamuma hatuon na ganup ari, pajojor hamuma di tonga-tonga ni halak parbegu hamuliaon nay, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akka nabinain nay, ido sahat na. Atong rap mangidugo gumahita siyan Tuhan debata. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hubbar tu patikmi. Amen. Tatopotima dosata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hupar hatopoti hami dodosa dohot pangalasyon nami nagodangi. Tatap hami marhite-hite asi ni roham, jala sesa madosa nami saluhut na. Ala ni pagkopkop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amen.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Sa tokido hutadikon ho, alay papupungok kumaho muse marhite-hite akka asini rohagodang. Tagan di parpiar ni muruk ku hutabunihon bohik ku sa tokin maradopon ho. Alay marhite-hite denggan basa, sa leleng-leleng na asyar ku ho, ninna Jehovah si palua ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tatangihon mahatan di debata turpuk epistel di pesta Natal na paduahonon, tarsurat may di Titus tolu, mamuka siyan ayat 4, 1 ayat 7, tajahama margati soring. Alay di si matari da habasaon dot habasaron ni debata si paluahita. Dada alani ulaot tah tigoran, umbaen na di palua ibana hita, sungsian asini rohana do, marhite-hite pandidion pangolian, tugu dohot marhite-hite toni perbadia, napayung baru honi. Naung ni husehon na itu hita buas marhite-hite Jesus Kristus si paluahita. Asaga betiur hita, binaheni asini rohana, jala sitean hanguluan saleleng-lelengna, mangihuton pakirimoni. Ido sahatna, martua ma akan natumangihon hata ni debata, jala naopyaupsa. Amen. Mare
Natidakon mahaporsyaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsyaw di sadok portibyon, rap mahita madok. Aw porsya di debata Jahoba, ido ama pargugo naso hatudusan, na tumapalangit dohot tano. Aw porsya di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa saday, ima na tinubuhan ni si Maria, nagabagabayan santo di parbadia, adorang sa bubuan. Ido tuhata na tuman na bernit, di panghuman ni silatus, na matitarpajal doy iba na di haw pinarsilang, na tuat tubo na turu, dung tanam, na mula mangulo dari patuluhon, na manaik tu surugo, lahundul tu siyamun ni Jebat Jahoba, amanay pargo ko naso hatudosani, di simay iba na pamamulak sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangulo dohot na mati. Aw porsya dito di parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hato panihalak Kristen akka na badia, dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatay mandok, mulak mangulo dosugot daging nihalak ng mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tapuji matuhatta marhite punguan kor agape.
Kabegema sunggul-sunggul ni huriatta. Sunggul-sunggul Kamis 26 Desember 2024. Naparjolo Pesta Paduahon Parningotan Hatutubuni Tuhan Yesus Manang Natal Paduahon. Diari sadarion ima Pesta Paduahon Parningotan Hatutubuni Tuhan ta Yesus jala papungo pelian khusus dohita tuha porluan Pesta Natal doho Tahun Baru HKBP Bonang Indah. Napaduahon Sakramen Baptisan Kudus. Pada hari Minggu 29 Desember 2024 di kebaktian Minggu siang akan dilaksanakan Sakramen Baptisan Kudus. Bagi warga yang hendak mengikuti Sakramen Baptisan Kudus agar mendaftarkan diri kepada Sintua Wik masing-masing, Marguru Tardidi akan dilaksanakan pada Jumat 27 Desember 2024 masuk pukul 17 WIB manang jam 5 sore bertempat di gereja. Dihimbau kepada semua peserta supaya membawa formulir pendaftaran baptisan kudus yang sudah diisi lengkap. Napatoluhon Parpunguan Bodari ujung tahun di hari Selasa 31 Desember 2024 masuk pukul 10 WIB di Patu Pahuriatado Parmingguan ujung tahun, Parpunguan Bodari ujung tahun, Papungu pilihan khusus dohita tuha perluan Pesta Natal doho Tahun Baru HKBP Bonang Indah. Napau Paton Partangyangan ujung tahun keluarga. Sinosohon tusude ruasni huriatta asa patupahon pertangyangan ujung tahun keluarga secara serentak di Bagas Nabe ima di hari Selasa 31 Desember 2024 pukul 00 WIB. Acara pertangyangani boima tajalo sian Sintua Wik Nabe manang di konsistori garejata manang di sekretariat. Soft copy acara pertangyangan Wik di Pasahat Marhite WA di Ganup Wik. Napalimahon kebaktian tahun baru di hari Rabu 1 Januari 2025 masuk pukul 10 WIB di Patupa Huriatado Parmingguan Tahun Baru jala papungu pelan khusus dohita tuha perluan Pesta Natal doho Tahun Baru HKBP Bonang Indah. Songonima sunggul-sunggul tuhita di Bornginon Mauliate. Tapuji matuhata marhite punguan kur ama kantate.
pasahaton si Palasroha. Damang dainang swaksoni nang dianakon nami hurian na nihawlongan ni Tuata Yesus Kristus nuaing saha mahita tu napasahaton si Palasroha niya kaparhubas ni huriata ucaho kami ma asa Roma damang dainang doa yanakon nami diaka naro di bahasan partikyanon ya. Jadi naparjolo hujo hayu mema di parhobas namakobasi di musik naparjolo Darel Baribing, pianis. Napaduahon Juan Simbolon, pianis. Napatuluhon Gilbert Marpaung, pianis. Napapaton Kevin Saragi, pianis. Napalimahon Joel Lumbantobing, saksofon. Napa onopon Agung Sitorus saksofon, papituhon Juis Sihobing gitaris, napasiahon Julio Gultom gitaris, napasapuluhon Ewa Sirait gitaris, napasapuluh sadahon Gabriel Manalu, napasapuluhon Jobel Sitorus Taganing, napasapulutoluhon Gilbert Siahan, Roman Nasida, Satabi Gilbert Silain, Imajo Romahamu Tujolo, Simapasa. Di pasahak ma marhiti amang padita. Ini apa nih? Song leader. Sebenarnya harus daftarnya. Sekalian ya. Ya, ya. Ya. Ya udah. Ya nanti dicek lagi.
Silahkan duduk. Ya, nuaing hujo haima muse nama kobasi huriata songon song leader. Ya, song leader, tim song leader. Nyonya Pasaribu Buru Sirait SL Sianwik Efrata. Nyonya Sirait Buru Pasaribu. Nyonya Sirait Mersat Tabi. Nyonya Sirait Buru Pasaribu SL Sianwik Efrata. Nyonya Tambunan Buru Raja Guguk Sianwik Bethlehem. J. Simajuntak SL Sianwik Jerusalem. Kasih Barani SL Sianwik Nasaret. Andre Pandiangan SL Sianwik Efrata. Joan Tampu Bolon SL Sianwik Efrata. King David Marpaung Sianwik Bethlehem. Fernando Nenggolan Sianwik Bethlehem. Nyonya Pasaribu Boru Huta Barat Sianwik Bethlehem. Christine Boru Lumban Tobing Sianwik Bethlehem. Asnalom Simbolon pianis Sianwik Judea. Hanessa Boru Marpaung. Aurel Boru Simbolon Sianwik Judea. Regina Boru Sitorus Sianwik Judea. Keren Hapux Putri Huriana Boru Sitorus. Biola Sian Nasaret. Firaelin Putri Hasian Boru Pasaribu. Biola Sianwik Efrata. Mikhail Valencia Boru Marbun. Mora Gabe Sitorus Sianwik Efrata. Samuel Gultom Sianwik Efrata. Roma Hamuna Tujolo. Ya. Hodul Mam. Ya. Sonari hujoho kamima tu yanakon nami nama Kobasi Huriata tim multimedia David Ronaldo Pulba Sianwik Judea. Alfiando Siahan Sianwik Nasaret. Novaldo Siahan Sianwik Nasaret. Yosapat Limbong Sianwik Nasaret. Gihon Simamora Sianwik Efrata. Heigel Ritonga Sianwik Judea. Evan
Gultom tim IT sian Wik Efrata. Romahamu Tujolo. Napawaluhon jabat David Manulang. Iya kan? Nomor 8 ini. Kepala Kerwa, Pak. Nabalu. Silakan duduk. Ujo kami mamuse nama Kobasi Huriata guru-guru sekolah minggu. Nyonya Sintua Sitorus Boru Sitanggang Sian Wik Efrata, Epa Boru Silitonga Sian Wik Efrata, Esther Boru Simajuntak Sian Wik Bethlehem, Francisca Boru Nenggolan Sian Wik Judea, Las Maida Boru Siregar Sian Wik Bethlehem, Nadia Boru Siregar Wik Nasaret, Rebecca Buru Samosir Wik Bethlehem, Septi Buru Nainggolan San Wik Judea, Yunita Buru Siregar San Wik Nasaret, Elia Buru Hutagaul Sian Wik Efrata, Marta Buru Pandiangan Sian Wik Efrata, Meliana Buru Sihombing Sian Wik Nasaret, Winanda Siahan San Wik Bethlehem, Jessica Buru Sihombing San Wik Nasaret, Audina Buru Limbong Sian Wik Nasaret. Romahamu Tujolo. Nijoma Dewan Koinonia Asaroma Tujolo Lao Pasahaton tu aka yakonota Nasoro. Silakan duduk. Ni johon ma tu salhut nama Kobasi Huriata diaka
amanami inanami na mangajari kor ni huriatta. RM hutahayan sian amasion, nyonya situa TV si hombing buru si aloho, ina kamis, nyonya hutapea buru si anturi, ina Debora, si hombing buru limbong, sian letare, te gultom, na mengajari meri choir. Roma hamu damang dainang 70. Naik pe hujuhuk kami ma damang dainang laho majalo bingkisan Natal tu aka nambabalu hujahok kami jala Roma hamun tujolo nyonya besiagian burusi tungkir sian wik Jerusalem, nyonya LP Nenggolan Borusitorus sian wik Jerusalem, BA Simangunsong sian wik Jerusalem, nyonya THM Barus Borusimangunsong sian wik Jerusalem, nyonya Mangunsong Borusitumorang sian wik Jerusalem, nyonya Sihaloho Boru Gultom sian wik Judea, nyonya Gultom boru Panjaitan sian wik Judea, nyonya Aritonang boru Pardede sian wik Judea, nyonya Nenggolan boru Marpaung sian wik Judea, nyonya Hutagalung boru Huta Barat sian wik Judea, MDH Hutajulu sian wik Judea, nyonya Sintua TP Sihombing boru Sihaloho sian wik Nasaret, nyonya Siahan boru Sialain sian wik Nasaret, nyonya Butar-Butar boru Manurung sian wik Nasaret, nyonya Siregar boru Siagian sian wik Nasaret, nyonya Simamora boru Parhusip sian wik Nasaret, nyonya Naibaho boru Situmorang sian wik Nasaret, amang pendeta Sihotang sian wik Nasaret, amang te si Tohang sian wik Nasaret, gak jelas tulisannya. Ya. Nyonya Siregar boru Sihite sian wik Nasaret, nyonya Hutapea Sintua boru Sitorus sian wik Nasaret, nyonya Sintua Situmorang boru Sinaga sian wik Nasaret, nyonya Munte boru Sianturi
sian wik Bethlehem. Nyonya Panjaitan Buru Tampu Bolon sian wik Bethlehem. Nyonya Samosir Boru Napitupulu sian wik Bethlehem. Nyonya Parsaribu Boru Siahan sian wik Bethlehem. M Manulang sian wik Bethlehem. Nyonya Simorangkir Boru Munte sian wik Bethlehem. Simamora Boru Sinambela sian wik Bethlehem. Nyonya Sidabalok Boru Manurung sian wik Efrata. Nyonya Sitorus Boru Sinurat sian wik Efrata. Damang dainang naung hugorho kami asa Romamu tujolo. Jadi las hujoho kami ma tujolo amang situa ritonga selaku Dewan Diakonia. Enggak, nanti apa? Wala ma amang inang. Iya. Jadi di Damang Dainang namakubasi huriata swaksoni yanakon nami nakung makalurjahon mangulahon mangaleon haradeon diulaon ni tuhatta di hurion mulutukpe adong naso hugoraho kami dope boy dope hami laho paradehon manang mengalusi mularong na tertinggal diaka pajon nami jala hupai mahami ma songon buah-buah muna mulut tungadong na terlewat sian pangaradion ni huriata jala marhite di tikyope pasaton nami do gok moliate tu Damang Dainang nang makubasi huriat taon bui denggan saluhutna kapakubesetta swaksoni tu yanakon nami guru-guru sekolah minggu song leader pemusik dohot multimedia si dohonon nami selam bergiat mahita laho pahubakon do pamujuhon pelayani huriata marsangak ma debata marhite saluhut aka pakubasota dohot pelayanata mau lihat ma di amang ketua parar tahun amang situa M Hutagaul. Nuaing tapapungu mapeliatta sada ado sadabi hut mahita marede sian buke di nomor 614 ayat sada dohot seterusnya Roma ho tuau. Bunga
dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imambangan ramoti hati-hati dohot pikiran pun nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata jamita berita Natal dihita di pesta paduahon sadarion di acara pesta paduahon Natal di Huriata di Sadok HKBP di mana tersurat di buku Pesalmen bidu sia pulualu memuka mesian ayat sada sahatu ayat walu. Unema jo hita aka amangin ang sudi hita laho majahahon margati soring secara responsuria maju hita majahahon buku Pesalmen bidu siap lalu ayat sada satu ayat sias Roma di disi. Tikting madokon mamuji-muji di bagasan harajau ni debata. Edeon hamuma di Jahoba eddenai baru sada. Ainunga di pabahen ibana akka halongangan. Nunga ditupahi siamunai dohot tanganna nabadiai ibana. Nunga diingot ibana asini rohana dohot hasitonganna tu bangso tu bagas ni Israel. Nunga diida luhut ujung ni tanoon hatuau ni debatata. Marsurak-surak maho kali saduk tanoon mangolopon Jahoba biar masora mangolopolo jalamarende mahamu. Puji hamu ma Jahoba marakup arbab mardongan arbab do suarani edde. Marolopolo mahamu dijoloni Raja Jahoba mardongan saruni dohot suarani sabka. Mardorom malaut rodi isina portibion rodi pangisinaing. Martopap-topap maakka batangaya rap marolopolo maakka dolo. Di jolo ni Jahoba ay nungaro ibana laho manguhum tanoon. Uhumun nama portibio marhiti-hiti hatigoran. Do aka bangso marhiti-hiti hasitongan. Ima sahat ni turpuki. Hurian itu hata naron wain di tonga-tonga ni bagas joroon di pesta nabalga di pesta lasni rohata solat nari upasahat taima tuhita naron wain di pesta na padua honon. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Hurian itu hata ala lasni roha marningot hadudubu ni Yesus dang habilangan torop ni edde himne him na pinatupa-tupa na pinatungutomu laho makalason hadudubu ni Yesus ini. Laho makalason hadudubu ni Yesus maredde akan aporsiai. Mangedehon aha mangedehon hadudubu ni Yesus. Totu mulu maredde hita sada indikasi de petunjuk laho pabuason lasni rohata. Manak songodia PED alai tabereng malisi makalason menunjukkan patuduhon hima pabuason dari rohataon. Terlumobi main-main edde puji-pujiat tu ibana ala ulu de bata tuat tu portibion. Maredde hita ala ulu de bata manopok jolma perdosa. Maredde hita ala ulu de bata mardame tu hita ima hita jolma perdosa. Urian itu hatta mololidok nakidi hata ni jamita hata ni de bata didok eddeon hamuma di Jahoba edde na baru sada lapatanna tapabuas lasni rohata di balgani holong ni debata tujolma perdosa.
Jalata hati dakko las ni rohatai sadok tu portibion. Molo tapabanat adong dua dimensi di namarede di ngolu ni portibion. Molo tapamana akka amanginang. Adong dua dimensi ni halak namarede di ngolu ni jolma. Aha maina parjolo papuason na di rohata. Molo las rohata marede mahita. Molo adong na pasorato pikirata marede mahita. Mangadung mahita. Molo masigol hita tudongata marede hita. Imana parjolo. Ya. Ido sa ido akadongata na sosarobang do hotita. Adong do dinasida pemahaman orang Kristen ini luar biasa. Ya. Baik suka maupun duka saya dong do edena. Sudi kan anggo deni. Ya, jadi si pata bingung dolah hima merek kita. Apalagi nunga roha matiani. Ya. Satu kesatokin apalagi kita lak batokon di boto tetanggana satu kinai berangkat ambil Soekarno hatta Hasan Halim di hawakut tu pun pasukina. Luar biasa dolah hima menyikapi kita. Nah memang luar biasa kita mengedupi akalas ni roha dohot na butuh tu dalam kehidupan. Imana parjolo. Dapat dua hon. Dimensinya pada dua hon dinamarede ngolu ni jolmai manai roha ni naubigisa. Manai roha ni naubigisa. Imana kisong edeni agape do kantate. Bulu maret di nasida tentu adong do disimuatan dimensi manai roha. Gabi tahilala ma eddenasida na gabi jamita tuhita naubigisa. Lomoro hatta tu sada halak ala edena bodoh hita gabe taputari. Misalnya lomoro hatta mabike edeni Michael Jackson, Elvis Presley, The Beatles, Victor Huta Barat do akana asing. Ala manet toro hatta kalirik ngedena. Nia dua ido nang lapatan ni paredeo di Huria, Papua sepamujion. Pamoco pamujian hamulation ni rohata tu Tuhani. Padua ho maka tidak kon habal gaun ni Tuhani. Bodora ada nita boni eden yakaparkur lam torop per minggu. Jaledo kenyata di hamaka amanginang. Hulok konak itu inang kitu dewan marturia na holan agape dohot. Kantator do na mendaftar inang ido. Jala ido pe huria haga bipi alana adong ido kor baru torokma ido pe rupani i tak salai alai alan merkur baru pe ro ba ima warnana dan dia sido honota lalu si pata anggus markur do hitama toy mainna las sumar minggu las soro pe koreksi meropa nala ta bereng bodo ala tabuni edina kaparkurina kima membuat tu akka berita dauli lam torop akka per minggu. Ya. Lahu makalasod doh mangulupom parningotan ni hadutu ni Tuhan Yesus secara khusus. Disungguli jamitop kita akka amanginang mangedehon edde na baru di Jahubang. Tutudang edde na nang dohonon na baru dikarang oleh komponis pencipta lagu rao. Alai marede hita lahu mamaritaon haluaon na binuan ni Tuhan Yesus. Ido na di tema ni pestata padua ono parningotan ni hadu tubuh ni Tuhan Yesus sadarion. Nunga di papatar Jahoba haluaon tuhita. Nunga di papatar Jahoba haluaon tuhita. Hopartusido. Beringot tajamitaon. Nunga di papatar Jahoba haluaon tuhita. Tapuji maibana marhite edde puji-pujian. Buasa maredde hita. Ra buri sukunota jala hita tong mengalusi. Bahasa maredde hita, tentu tak bereng sejarah Alkitab disuruh si Daud bangsa Israel maredde memuji Tuhani Allah nang saha do poti perpadanan tu Jerusalem. Poti perpadanan. Song dia dong panditana mi gabaran poti perpadanan non. Rabulo lau hita manukun tu Google rupanya tor haberenga du gabarna. Aupe gabi sa hiradir tu tongodir poti parpadano gabarana buru ay tampil lo satok kijo bulu tumbuy dapot sa multimedia
gambaran ni poti parpadana ni. Hiras sonoma di patupa di internet. Ya, poti parpadanan di sekolah minggu beso binoto poti parpadana non. Ada tak bereng poti parpadana non, tak bereng mani luar biasa na adong halukalung na. Ya. Poti parpadanan na taberengod di hamaka amang lambang gabarnon ima bahwa ini adalah lambang kehadiran ni debata. Lasdo rohani bangso di hamaka amang inang bangso Israel molosahat poti parpadanan non tusada inganan. Aupos ni rohani sida Tuhan ada di sini. Kita pasti akan menang. Tumacelas do rohani lahi marulu-pulu. Mulununga ro ingananon mungoro poti parpadanon di sada ingana ada orang sorong dope bagas joro na permanen di Jerusalem. Saya lukal lunggoon. Ya. Bulununga sahat poti parpadanon tu sada inganan nungabe. Terpos rohani nasida situ tua kaabanginang. Las rohani nasida dilabung ni debata nasida. Pos rohani nasida na debata madongani nasida diganu akka pertotangan, diganu akka perjalanan di bangsa Israel. Las rohani nasida di kehadiran debata ala boha ala dihaposi nasida do. Kehadiran di debata mabuah pasu-pasu di nasida. Dihaposi rohani nasida dia. Ya, tetap magabari multimedia tidak usah diganti-ganti ya. Ya. Ima rupani poti parpadadani. Nah, bro so pasrahu lalawon alai buhita koreksi jana kapedita na tumaru pinoto on ya ditiki pajong jok ko bagas coro manang MPO mamak ko batu ujah dakolah boto batu ujah manang di gereja toranga ilaksana ko ni ya marembeo dinna terijulu do on ibema di bagai sa poti-poti isima perangkat bibel buku ede agenda do akaruas ni huria warna ibema itu rulilang katani. Ratu sima sudung dari hakku amanginan. Kembali mana kemarin dihita lau pabuason hamulatur nirhotta ala basa-basa ni Tuhani. Maret dihita ala nungarosi padu jolma. Basa di patu pahaga BP festival galup adong kegiatan namarhaduhuan. Basa gay patu pahaga BP festival ganu adong kegiatan namarhaduhuan akka amangina. Basa di suasana Natal saya martuan akka kor. Aong korwik ya, kor persau tahun ya, kor persikola, kor ni kantor. Sujenai martubuan di hang waka amanginang lahu mamuji Tuhani alalas ni roha mangulopon balgani holong ni di mata. Huriau pesawoni do hubereng. Natal tanggal 24 sangat luar biasa rupa wujud itu di mata. Ya. Hapero rupa ni dongat parhalado husukul di barisan ni pelayan. Suara ni keluarga ni parhalado luar biasa teh. Suara ni pamujion ni korgabung atau sudah luar biasa do na di lip sing do niku dangama. Ramat itu para tau madok bisa hiran di Jerusalem ya teh amangin na ada ku tu ba so hasil Jerusalem do biau. Niku. Nah, ngapiga hali tertuda tulu hali alana hutolak do niku. Alani rasotnya kaulawon. Ate, tau deba penang laur bela utuda do tong. Dang rekotin narhako. Ya. Bamang hutagalo mo to say mana kebigi mana Jerusalem ala ngai ha matu Jerusalem dairo naing do hitan wae ngapasti gudang hitan ala tusi. Ya. Luar biasa bahasa tebe boy noni pamujoni luar biasa. Sana na hubereng di hawa ka amang hobar tusi edei pujian na pabalgaon hadirio ni debata ido ganu akan namared di huriat tahaga BP dakya ditudali salib dakya ditudali altaron ala nomor lapata pamujion itu debata do itu yang dong otak disior do aka amanginang najulu rupani ia dorang swadong fotokopi manang stensil sadiapil do kurate saya ingat lope di huta nyak kadongan di julu sanggul ala perkudi tuak toribai do rupani edisi papan tulis toranggu menulisi kapur beda kapur luar biasa tuh ya apa nasi dia tong mangende hope sangat luar biasa loh karena memang dihayati dong dihayati Roma hitan wae langsung dia pare diotai
dia bisa ira perkarota semehitan wae. At juga rin rupanya maksima juta marede dikantate bulu holat tu karotas di mana ping ngalau tu pitu sukacita boy do kaberengan sa inna butini habis hola butini iman wae kenyataanna dang diapil pe alai tabereng madisi neneng do holo disi jala ikut takas diapil not dot hatane dei alani gabi tabu begio dede ho per minggui tabu di edeon edeni perkuri sudah ditanya ke dengkat dunia. Alai tabereng madisiarong pergeseran alani pujian ini di hawa kaamanginang akka edde datadoki dang penampilan. Unang dipaksahol diri mared di markur isaran pesta perbagaso. Kade sering gunangi edde mared de mahita apala pamuliho buru hita inna kan baru mared de ma. Abi dak sadar tong perburu paranaki keluargai itu dari museng mapara gedai bagi kau mah. Berarti kan nggak pas juga. Kepresiden cara bodi hita kamanginang ala dirajumi penampilan dona maredei. Penampilan dona maredei na merkuri torop keluarga mamaksaum asam merkur keluarga di nana yang merbagas di kebaktian. Holal logu sada jeladang di parade doh dengan korne. Ujung agabe si para kelekelon jala patupu rehe sen akan nama ubikisa ala sepakat uitanakin edde manait roha ina ubikisa dan gabi jabita nama ngulu ala sotakas di parade gabi si pare kelek-kelon gabi ramuseng madu atau ema ibu tutu hatai duinna akan nama ngapuli namai ala itu kamanginang luar biasa do pamujudna di guria HKBP Bonang Indaon terlalu do honak kudu banoni. Artinya saya salut dengan kurkurta, apalagi hubungan ina per Deborah, dok perari kami selalu maju hudu ade. Mula masion pasti juga. Alabaya setiap minggu maret di rahon. Ina roh haru, pali bek kaina tahun waing maret de. Boy songone luar biasa na. Setiap minggu adong edena haluar. Nah tapi sa sitona sonataroki edene baru deh. Ya, nah itu mula-mula sa sitona alai las boy do diga bisa ada pamujion. Dan gak bisa rehe-rehian ala takas di parade. Ala pamujiot tiri batado edde manangkor tamado iko paradeon dohot dengan asa tau jamita tunau begisa. Ya, ala ni ikon hormat dalam arsitu tu hitam redde parpungul di hamaka amangina. Tabo sare edde mulu de dehom marhiti ragam ni suara. Unang gabi do songon hata ni portibo tu ka amang bulo nang ngabigi edina tabuhi ta tumangon idok may ikot tubar do hita ito tukafi do hita ninna opi tutu suara ni portibi madok naman lang dokonon na berarti di gerejai kemungkinan ngahira bergeser ya. Ngahira bergeser jala totu disono nang berengot tadi hamu kaamanginang di hasasa ni poti perpadanan di Jerusalem patuduhon hasatiaon ni Jahoba madongani bangsona di tonga-tonga ni pardalanan ni bangsoi. Mara dinasida makatidak ko tu pertibion berkesaksian na adong do Tuhan nasitong na adong do Tuhan nasatong mangrado tinasida di tonga-tonga ni pardalan ni nguli. Mara di hita makatidak kon habal gaon pamujion ni hita tu waso padonganion ni dibata. Jala ido na sa patamuto menakid di hawa kadongan saha porsiao. Agape nakim majamitahon pamujioni ada tentara yang sedang berjaga. Glory damai Tuhan berdendang di dunia ini. Dialah raja yang maha jaya. Ibatu begehon. Na Tuhan itu na luar biasa di bagasa padalan ni nguluku, di bagasa di padalan pakubasyoku, di bagasa padalan di rumah tanggaku, atau nunga saha iwana di tonga-tonga di bagas. Jalaro makan tate madok, sodang nai tu rohata. Ya. Nama dangi rohaki, panodangon papatalkon nasohea disi. Di baheni tahanguluhon sodang nai tu rohatai omadah nah memang maul hita mangalapati sungguh dia do hita nuaing sinodak tai galak gope menyala dope berjilam dope di hamwa ka amanginang
Odonoaeng koreksi tu hita selalu na tanpa terkecuali. Alabea, wudo alani meragam akan masa di tonga-tonga ni ngulutak ka amanginang. Mamukasian akan natau mabuan las niroha sahat tu na mabuan arsak niroha do ganggu ni pikiran pamujo tai budo ngaliam moho. Bodo pamujo tai dak sahak be tu de bata. Songon bangsoy nakimulo so sahat tang di bereng poti perpadadani saya ganggu na sida. Hita penuang di hamak kadungan saha porsiaon di pesta na padua honon ikot takas batutu nunga di pabotoho jauh bahalua tu hita ala nunga takas ame tomai unang gait unang gere unang golom ria-ria rupani di hamak ka amang taringot tu partsepota tu debata ala sudido jolma makalomohon pamujio na takas tu debata ala sipata di bagasa pardaan ngulnai gait. Aduk saya na terlintas tokino di bagasan hatoranganon. Dia may toho tutulok konakin alani korido hita gudang mamuji debata. Bodoh hita di kebak tiap pagi markorbangi huton Qur'an. Baru yang masuk ma tu ibadah jam 10 ala di huton wikna baru masuk ma nungi labang museng mana malutus mulak baru hita mengalapati anggo madok songo perdita tak sesudi ikutani ala beha beru tong perdita nabi makan mangurupi toho ale pamujumi tu isi do berarti nang holan ikut sajo do ho nungi penampilan laho mulak hasil tolna ipe kepauneo talo ada mu kisah aturan ni dewan marturia hajong-jongamu hajong-jongan di wikta bodoh dan di paune aleng dohonota kita harus bertanggung jawab dengan apa yang kita lakukan supaya itu juga menjadi songo dia mahita nagai marhobas nalau pewarta asa toktong nang akan natabarita honi boy gabe suara pamujun namanait akajamita alang di hawaka amanginang adong do berita nasinurat ni salak perjamita namasa ujudi hadak dana konna. Dia mai. Borng ini disada borngin hohom do danaki lau tu dapur. Ya. Hohom danaki borkat tu dapur mangalang si panganon na tabo na pinarade ni inongna tu marsugo ni arinai. Totunung lau dan lakon tu dapur tu maca gulang do dipasudai mana si panganoni gulang do dipasudai mana tarsonggot dan naki ala topu nunga jongjong inongna dilabungna mardonga muruk ala dipasudai mana si panganoni edo alani mardongan holso mulak may iba na tupulu manna kan malam-malam berupanya mulak may mana mardongan holso may iba na mulak tupulu manna ala ni bierna do panolosolion ni rohana martangyang do ibana ditangak kon ibana do ipangi do ibana do tutuhanna Tuhan undang bicar benian matanyari marsugut undang matuhan ya bicar matanyari marsugut nai asa unak kupadopak ko buhiku tubuh ini dainang menunggu ini mana sapritanya korupani asa unang bicar mataniari alawa bulu bicar mataniari itu hehe mai bana hape manugo nai di hawa ka amangina manugo niari mardonga suara nago las niro hado inong na makehe ibani sapurumanna tumalas niro hado inong naon lahu pahicaton anak nai makehe sapurumanna dang dingo inong naibe akan namurugi diborngin naung salpui gabe hiras marohana dungo manumunomu ari sadari ya haru hamak kenang songoni manangya tamudun wa kejadiani gabe ro rimasmuna makehebe dang kla rohamuna tudos studi do ojahan lasni roha di bagasa trupogo dijau do bangso Israel marolopolop
ala nasomucat asini rohani di bata. Siakobi akka amanginang manang songol dia penuai ngulum, manang songol dia pinani alami ho, dia kia mucat lasni roha siako akka amanginang. Amin. Ala buah. Kadang rancangan Tuhan tidak pernah rancangan kecelakaan, tetapi rancangan sukacita yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. Idok di hamwa ka amanginang di Jeremia 20 sia 10 idok. Anu ngatakas suboto sakap akka nahusakabi taringo Tuhamu ninna Jehovah sakap hasonanga dotahe dada tuhamagoan asa au mangalio Tuhamu ujung ni na hinal ngutomuna lu jadu hita memikiri asa selamat kita, asa selamat yana kota di ngulu tomer hite na para dihon arta jabu tabunga do akalan nasing ka amangina mangihuton pikirata sonang selamat nguluta mulusikop arta di portibion tapatupa alai dang taparadi arta nasumurungi ima partodjona odon nuang nagaberenungan dihita di hamaka abangina ala buha marusaha do sude negara di portio padenggaton angkatan bersenjatana boydo rupani songon Amerika hola dibega Amerika na boydo Al-Qaeda menciptakan bom penghancur nunga godoran nasida do akalan na asing alai tabirin di hamaka amangina dang mampu ternyata na pinarede ni portibion mabuan haluaon di tonga-tonga ni padalan ni ngulu nasidai dia ka bangso do akapar bangso oni barita mardonga puda mana parpudia ka amang dibukum madu sorgawi bulutung hiata jahai di kumpulan ni naposo ni bata padita Ishak Sugianto idok songono ditiki marhuaso si Adolf Hitler naji di Jerman tongon ditiki para deho jamita minggu padita Hans Liji tiki tongo para deho jamita ibana di bodari ini hari Sabtu ditakut Gestapo ma ibana. Ditakut Gestapo agen rahasia ni Hitler pada saat itu. Nah tapi ditakut ibana di hamwa keamanginang ala di bagasan hirasni roha do ibana masuk tu hurungani. Di bagasan hirasni roha di ibana masuk tu hurungani. Hurungani nunga di hoki jolma. Tanghulah salakna ngadi ko hijolma kapar jahat wakala terbelakang asing. Nunga di gohi jolma na tarhuru. Marsugot ni hari Minggu martangi yang maperditai jala marsinggang maperdita Hans Lijinakin dung martangi yang ibana digatti gatti ni namaredde ibana marmil-mil baimana mamuji Tuhan Yesus. Tatu sirbetai marmil-mil akamang akka dengan ama majo huteso satok kijo. Ngermil-mil, tapi mejo mil-mil ni lasma roham. Tapi justok hijau. Ala memang terbereng manu luar biasa do pengaruni na mersinggang padita Hans Legion gatini na marede ibana marmil-mil. Jala uduk na non tabereng ma numar mil-mil jo hayita jo. Lasma roham. Tapi jo aka no aku ama. Kau nang kira majo pido kau na, tak aja. Amang rito nga, dosidi. Tapi coba asam nung marmimli hita non aha mana terjadi. Tapi orang sudah lasmaroham Tuhan taro 2, 3 ya. Lanjut tu mayate ngata bote dang nagawis para kilot talay manatabereng disi nung marmil-mil ibana di hamwa ka amanginang dung dipuka paditai mil-mil mangedehon sada edde dibegi ibana masyal labung naido sian ruangan na asing sude marmil-mil laho mangedehon aka edde na pinasahat ni manay sude marmil-mil rupani i julu digohi mil-mil puji-pujiat tutuhanima sa luhut ruangan ni penjara di hamwa ka amanginang.
Dia sangat luar biasa ini. Tutu huaso ni sedui, dang huaso ni paditai, dang huaso ni portibio ni. Alai na marasoba ibana padita hansli jadi hawa kaamang. Digo himil bil pujiya tu Tuhani sadok ruangani huruani. Sani mata boto amang inang maribu na terhurungi gabi halak Kristen ala haporsiaon di Yesus. Barimu. Sani mani hamak kaamang di hati dakul ibana ma na disuruh Tuhan do ibana manidangi di hurungani. Itu true story. Dang dari karak-karang amangi. Ya, bulu tajah kesaksian ni padita Ishak Sugianto. Ya. Tudo semai tu si Paulus na sumabir maka tidak ko Yesus nangpe ala guar di Yesus ibana tarhurung bulu tabereng di dapat tudos di Romualu ayat 30. Nang dehonot tadi siyak kaamanginang. Alani ido dia penuaing nasolot di bagasar roham. Parmil-mil maho tu ibata. Ede homa dinangalia moho po. Di bagasa parsahito ko, ibagasa lasni roha ko. Ede homa tu ibata napunasa ngulum. Ido saya dokkan ede homa edine baru sare. Dan di 2:45. Nah saya dai ne dokonna takas maho marsinggang tu di bata. Alabia mangulu Tuhan nani milmilami. Mangulu Tuhan nani dehomi. Mangulu Tuhan na pasahat tu dia do sahat du dia do ngulumi. Ido saya dok nunga di bapoto Jehovah halua ni tu hita. Di pasu-pasu tu hatta mahita di hamaka amang yang di tonga-tonga ni perjumpa atas sedarion. Mare de hita lau makalasun halua na pinasahat ni Tuhan itu portibio tu jol mapardosa. Dinaro buah-buah ni suruh-suruh tu aka perbahan di ladang Efrata nang tubuh si paluai ima Kristus Tuhan maret di parangan perbenua gijang madok aha hasa ngapa madi batane gijang dame madi tanoon dia kajolma halomuani sujudi hitamang katahon 2 ya hasa ngapa madi batane di gijang dia kajolma halomuani maret de hita ala tubuh Yesus di portibion ala balgani holongna di palua hita sian kuaso sian uhum dosa. Amin martangi yang bahita. Mau lihat tema Tuhan di pasahat rohanami tu lupamu di bagasan pesta nabulun sadarion. Ditatap holo Tuhan san habang saha parasiami. Parsitutuon ni huriaon, parsitutuon nami parhalado. Parsitun nami ganup ruas naro di bagasat tikion mamuci doho pasanga pokok ditonga-tonga ni sudi nanu wahapami nahu alami hami ditonga-tonga ni sudi panglumiton ni ngolu nami ale Tuhan nunga tutu di babotoko haluau tuhami disadok nai madok moliate dohami tu huali Tuhan ala nunga roho tu portibion ala nido neng takas ma pabunjul nami makalason haluau na pinasaha miali Tuhan ina robo-bua ni suruh-suruhan itu parmahan di ladang Efrata nama dok hasangapom madi patane gijang dame madi tano on dia kacolom ma halomuani berita nauli ma itu tu asa toktong ngulu nami oppe manang dia pe na masa dohok na nang masa toktong mahami mamuji doho pasanga pokok ala ditikina mared de hami marsinggang hami tu kuali Tuhan di hilala rohanami do panari honommu di ngulu nami ganuk marsada-sada ala ni do Tuhan huriau pe apala di pesta na padua honon di pasahat huriam do ali Tuhan nabu satolap ni gugu ni huriaon marningot akan dengan di basam tuaka perhubas non partohodan di tonga-tonga ina makubasi huriau sa tahun na bagas ali Tuhan ditatap podo aka keterbatasan ni dalam nami memadok mauliat itu nasi jala Tuhan bolo tumpe hujo hami tujolo ni altar ni gari jamon asa panidangion maing na dohok do huriai man panidangion manarihon aka sobot sama somarama somarina manarihon aka perhubas na mangalehon nguluna todina makubasi ho sadenggan-denggana akena konami na mangajari akadat danak sekolah minggu na marhubas dia kapamujion
pengiringan ni aka edo laguna salaw na Tuhan. Doho na patari parhon aka jamita na buhay marhiti aka alat teknologi aka nakon namin na luar biasa di talenta di multimedia ni huriaon pasupaso matuhan aka nakon namin do aka naturas na umameleho di tu huriaon di aka sudi pelayanan ni do aka guru pangajari kur narodo nasoro pele Tuhan alanya kapartikia na sopit tabay aka gugudo aga jang numur to aka amanami na namin na mga lehon rohana Tuhan mengajari aka punguan kur kategorial do aka punguan kur nadong dia kawik sudi de Tuhan pamujiw na takas may tuho gabi jamita na mangul manay rohanami dia ka na mabigisa so ni Tuhan ng aka ina na mabalu martaba do aka bilangan ina na mabalu di tonga-tonga ni huriamon ni Tuhan ipe halasonon nami di atok tong dope diramoti ho na sida ka ina na mabalu pagudang-udakon aka enakon na pinasahap untuk na sida margugo matutu na sida li Tuhan aka ina na mabalu ama na mabalu alaga jang do Tuhan tangammu manarihon aka ina na mabalu natakas pajupang dohoto di tonga-tonga ni habaluon na pangaramo tiyo mima Tuhan na satok tong miyan di hami miya di ruas ni huriam miya di huriamo maganuk marsada-sada ipotoholo Tuhan gudang do akka arsak gudang do hakka hangaluton gudang do akka nabuy na suboy warsako kami alay waduko kami matuho Tuhan di tonga-tonga ni akka tangiang do elelik nami tuho asa toktong ma tiro mahami Tuhan pangaramo tiyo mima na sa toktong kuhilalahami sa hatu bagat sa tikyo dia akan namarsahit dia akan pemulihan di botoholo Tuhan akaruas ni huriamon torop supiga akan dari bagasan na orang hipas ali Tuhan ramotima suduk komatangamu na sunna badie mamasu-masu akaruas ni huriam na di bagasan na kaparsahi to na pemulihan loas mana sida Tuhan mangulu loas mana sida mamuji do pasanga pokok latung bulu songgok pe akaparsahi to ni molo songgok pe akahangaluto ni naing tutu gorgani rohani nasida balgani asini roham naso haloppoani balgani asini roham Tuhan naso tarasami boy dope akka hami rapak dohot akka pardihuta pardibalia do akka nakonami sudene Tuhan pamuji omai jadi luas solo pe hami Tuhan rapak mikel rapak memuji do pasanga pokok dang margugu hami Tuhan ala ni ido haluau ni di pasahato di simahami mamuji doho pasanga poko na subuhi tarlakau kami setelah kanature anggo somardunga toko huriau pe Tuhan kupasahat kami matukong goban ni asin di roham na nuluhon ni akan aposom aka parhaladu asa toktong mian nang akalas ni roha dohot pamujion na takas tuho holan mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang mamuji doho pasanga poko amin. Dinamarede hita tapapung mapeliata tujolo ni altaron sian ede nomor 50 sia o Jesus ki hupuji ho Jesus
pilihan itu hata nuaeng rap dohita makalason hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Nunga di papotohon Jehovah hatu au nai jalan nunga di papa teribana hati goran nai. Ibana asini rohana dohot hasitonganna tuhita Marhite-hite Yesus Kristus si palua hita. Asa kebeti gor hita. Marhite. Inaini asini rohana jala sitean hanguluan saleleng-lelengna mangihuton panghirimoni. Atong marsurak-surak maho ali sadok tanoon mangulupon jahu papanggiar masuara marulupulup jala maredde mahamu. Di patama namin na di Banua Gijang huru hararwani saluhut silolehon nadingkan doho nasa ulibasan na mauliutus. Kupasaat hami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo migabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparhasi yang hami pilihan no padibulu hunarjamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanay marihite-hite todim. Asalamutan na hami gudang ni silolehom itu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho. Marahite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata na toktong naso marmula naso marpas sohotan. Hubuji hami maho ala saut sudeta him nang sinakapamu. Adorang somarojaha dope hasyanganon. Dang tarabat sibuli sakakmu dang sudat tahim na badiay di bahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga naso haduduani. Di bahid ni mauliate marohanami tuho ala nang saut sakakmu. Ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di hami. Asa malua hami sia dosa hamatia do sian uhum jala masohot kami mangulahu dosa. Ope saya si maroham di hami. Togi hom mahami tu anakmu. Saya bay mahami gabe siluam tu ibana. Asa upani halu jaon hami alani tinau muna berniti dohot hangaluton humokop hami. Asa ibana na puna hami jalang hami na puna ibana. Saya sungguli mahuriam sadarion. Asa dingot habal gamu dot haror ni anakmu gabi jolma. Laho panguluhon hami pardosa. Saya sungguli ma akaparhalado ni huriam. Mamaritaho berita nauli tu saluhut halak. Naung patar hasanggop hasangapam. Jalan naung jupang dame dot hasonangan. Saya leho mapit tu nauk kaptu halak naso tu madaho. Dohot tu parugamu na asing. Sarola sida mangului Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus. Sarajay masaluhut panggonggomi dohot akasuruanna. Asa diboto na sida naung diloko raja jala Tuhan na sumurungi ro di saling lilingna. Salehon gogo tu akan na dibaga sa pangujunan. Apuli akan na marsak jala palua akan na tergogot. Saya tatap jala odengi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Saya dongani jala paso-paso hami sudi. Akan na magodang rodi danak. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali aman nami na di Banua Gijang. Saya pinarbadi ang magwarmu. Sero maharajonmu. Saya saut malomoni roham di Banua Tongaon. Songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sa darion hanguluan siya pari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ninungan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jalan diramuti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur homma damena tutodim. Kemudian itu hata, ada orang so minum teh kopi kita. Waktu pas hatai mata bi perhorasan, sikat ini masih jalangan kita belum tunggu bi masih jalangan non, udah hicak. Boy hita hehe berdiri. Iya, kemudian itu hata di Bagasatikon, anak-anak kami remaja Napo Sebulung, butuh juga tim musik, boleh berdiri semuanya. Karena ini yang terakhir. Ya, ibadah kita tanggal hari ini. Ya, Tuhamu amanginang, anak kami remaja Napo Sebulung, doon nami do mauliate di Haurota, di goknya keterbatasata, ale budo pihitaro, tutong-atongan di Bagasuron, memuji do pasangan Tuhata, maritia ke edi puji do barita nauli. Lalu pasata mi mauliate kudang, tuhita saluhutna, selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Tuhata ma mamasu-masu hita. Horas. Di Patupado kopi teh, kopi di teras Negari Jata, bumai sihita mas rarion di hawa kamal las masih jalangan, mau lihat ya mak.